Hola amiguitos de mi canal de YouTube, yo soy Clara Vlogs. ¿Qué digo Clara Vlogs? Yo soy Nathan, porque este no es mi canal. Obviamente es mi canal de... Espera. Chicos, vamos a ver si con mis amigos en 3, en 2, en 1, en paz. En 3, en 2, en 1, en verdad que estamos cerca, que no vi. Aquí está. Bueno, vamos con el otro que estaba más cerca. Mi que es Clara. Uy, caramba, me caigo. Acá está, Clara. Y ahora vamos con el otro que estaba cerca de Clara. WhatsApp, pero que está un poquito arriba. Chan. Que es agüita. Mira, si bajo un poquito. Está mi tele. Está arriba de mi tele. Está Clara. Y el otro que estaba más cerca es el personaje que hice yo, que los videos de agüita parece que es el espectador. Y el que está cerca del espectador. Pero no me fijo si falta alguien más en todos. Espera. Hay otro que estaba escondido y no se dieron cuenta ustedes cuando estaba grabando. Mira que estaba ahí. Bueno, ahí están todos. Ahora vamos a cortar. Ahí están todos. Miren, ahí están todos los chicos. Primero, Clara y Nui, los novios. Pues Agüita, después Mía, los novios. Y después los mejores amigos. El espectador y Deep. Ahora vamos con otro. Ahora vamos a hacer la parte final. Un espectáculo entre... Chicos, yo me voy a tirar de este risco. ¡Chau! ¡Pasa! No olvidéis, les hago que nosotros somos Agüita. Chicos, yo no me voy a tirar. Yo no me quiero quedar sola. ¡Pasa! Yo también, amiguitos. ¡Chau! ¡WhatsApp! No quiero ser la última. Chicos, ¿qué pasó? Espectador, despertate. No, los chicos están dormidos. Está bien. ¿Y Deep? WhatsApp. Ay. Bueno, nos vemos. Chau, WhatsApp. Vamos a hacer nada. Chau.